Mo dadu no nukha hwnkhe onek khairokma singcha naidi. Do abo nini mobile phunukla, naidi bini phone bwtwi khe tamo wng thangkha. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk hwnkhe ani bike swnamnani bagwi thangnai tongo Kolampur ya khe Khowai o duita ni bisingo. Kolampur o maya hwnkhe Khowai o thangnai, hwnkhe ano o bwskangni sprocket bwla omo pura buwa kwrwi kha. Hwnkhe amo kunu kunu jaga rogo manthokya rok, mane khagwi phailya rok ta. Pura sprocket chain sohoi ek set khe phalo, hwnkhe jodi Kolampur o alada mankha hwnkhe oro thepanai, jodi oro maya hwnkhe Khowai o ma thangnai. Hwnkhe tabuk thangnai tongo, pura bike rok hamya ekdom, gari rok se college rogo thangwi ma tong sio, hwnkhe amo no tini khe nok rogo bo rang mankha hwnkhe ba tak swnamnani bagwi thangnai tongo. Hwnkhe norok tini vlog o nai enjoy khlai di. Hwnkhe tabuk thangsinai. Ano cycle bo start jakya. Sata kaisa wng tongkha. Ahile waisa baino sel wngkha bwla. Saichung no thangsinai. O ano bo cycle o kwnwi bo kaimaya bwla. Hwnkhe sprocket krak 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 wng thanai. Kisa down rogo hwnkhe no hi saichung se omo hai wng tongo. Ono twrwk twrwk. Omo hai khe se ma thangsinai. 30, 40, amoni bisi RPM lairi chalok manglak. Watwi bo tamjani phai naima hai wng tongkha, phai se tongkha, thachingo kisa kisa kwlai thangkha. Tongthokya ekdom, watwi rok phaikha hwnkhe ang aswk tongthokjak wngjago. Ekdom pura borok tongnai borok chanai hai wng thangjago. Kolampur o bo omo mano siru. Sprocket oro mankha hwnkhe oro thepanai, oro maya hwnkhe Khowai se ma thangnai lai. O ma pura khra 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 se wng sio choli maya. Mo dadu no nukha hwnkhe onek khairokma singcha naidi. Aswk boyos koro phano subansi tak phansi, buphang rok phalwi chai tongkho. Omo hai rok nukha hwnkhe ekdom chubana muchung thango. Yago kwrwi bagwi si. Bwkha tong phano yak chukya hwnma hai. Watwi rok da manjak sino siro tini raincoat rok bo tujak liya, simple omo hai kheno phai paikha. Yang o taisa watwi bangkha na, pura lama rok sitha wngkha yango. Chini yang khe ekdom thopsa thopsa se kwlai sio, ha si siya, yango hwnkhe lama rok kisi kisi, yango tai kisa watwi bangkha na. Thasingo. Pura 20 25 RPM o ma chalok sio. Hwnkhe dokha hwnkhe se khra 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 wngkha sio sprocket. Omo hai khe mamang Khowai thana hwnkhe je jaga 1 ghonta nangsani, 2 ghonta rok nangnai sogwinani. Kolampur o mankhai to onek chanai, asa hachalo thangna nanglak. To thangnai gana ta, bo ma hai wngno. Ayang bazar bisingtwi thaliya, yang twi se habwi thangsinai. Yang twi habwi, yang twi o swngnai gana. Yang ni go garage dogano. Mankha hwnkhe to chao. O bwskangni garage dogano swngnai gana. Oro to manani kok tongo. E bro, boro, iko oro phaimani. Oro swngnai gana. Khe yang iko brother malai phaikha oro phaiwi garage dogano. Camera on khaijak. Daisa thangna. Olo malaina. Mo, omo hai khe le Khowai o thang manglak kha tai. O tei kuni dogano swngnai gana. Tini oro Kolanpur bazar bar bagwi borok rok kwbangma. Tini Thursday bwla, kamoni bagwi Kolanpur bazar bar. Sunday bai Thursday hwnkhe o Kolanpur ni bazar bar. Hwnkhe o bwskango kaisa garage dogan tongo kotor, aro hwnkhe motamuti manwi rok manthogo ta. Aro thang swngma naisinai. Aro maya hwnkhe le direct Khowai o laiya nangsinai tini. Oro swngnai gana, oro dogano sprocket da tong. Sprocket da asini, samner sprocket da. Oi je suto sprocket. Hwnkhe o jaga o sprocket mankha, hwnkhe tak thepanani bagwi, bike garage bisingo dajak. Sprocket ni halat naini gari pura ses, pura buas kwrwi kisa phano. Aboni bagwi no khra khra wng sio sen bisi. Bisingo nungra, aswk nungra wngkha na hari, ma rw suka. Bisingo nungra. 200 ni sprocket se thepai chang sio, belai 160 ni khe belai chamo hinwi 200 se thepa sio. Omo hwnkhe tei kisa long time gori ta. Lasting rwo, aboni bagwi 200 se thepai chang sio. So finally oro sprocket rok thai paikha. Tabuk Khowai o thang tongo, thang phano tei thanang sinai. Tangwi hinkhe ani ukulukni brake shoe ekdom pura kwrwikha, brake shoe bo change khainang tongkha, hinkhe ukulukni brake ekdom kam khaya. Amo o je master cylinder amo nosto wngjak, hinkhe amo mane keble keble thango ta rubber hamyani bagwi, kam riya rok wngo achom achom omo hai rok ta. Hinkhe amono kisa thik khainai tei aro showroom o thangwi khaisinai, hinkhe aro khe teisa kaham khe khlaio hinkhe ba Khowai ni servicing center o TVS ni, hinkhe aro thangwi brake shoe rok change khai tusinai, hinkhe tei o racer bo kisa tight khaina nango, o belai over loose wngwi thang paikha, hinkhe amo bo tight khai tusinai ta. Tabuk hinkhe sprocket change khaijak ba chalogwi aram nangkha ta, thaching bo ekdom phaiphuru thak jaga thak se pungsio, pura speed 30 hwnkhe se pura thak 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 pung tongsio. Hwnkhe tabuk khe to change khai thujak bagwi pungliya, ta khe to chalogwi aram nangkha. Watwi rok da manjakgo siro, ekdom watwi phai naima hai wng tongkha, watwi to phaiya, to phai naima hai wngwi tongkha ta, mo sarik rogo phai phan si mano watwi kwbang rok khe, nokha bo kisa kisa kosom kosom wngwi tongkha. Ba tamsa oro escort rok burung burung, tam MLA rok da phai. O LOP se bwla, Leader of Opposition, Sir Animesh se phaijak oro, tam khlaina bagwi phaikha saimaya, oro bathakjak. Ba, ayang o watwi bangkha ta, pura lama rok kisi kisi. Ano ukulukni brake kam khlaiya bagwi ekdom pura slow slow khe se ma chalogo. Risk bwle, kunu somoyo bathak rok nangkha hinkhe bathagwi manya wngnai, amoni bagwi pura slow slow khe se ma chalogo. O swkango no college ni phaiphuru thus thudai rikha mo. Pura kun mote phan khe ma romsugo ekdom brake. Hinkhe o sokani oil pura brake o kwlai nango, hinkhe no brake kam khaiya rok wngwi thango, tei rom phano kwchaya wngo, tei thok se nang tongo hinkhe ba. Amoni bagwi se aming salai thangsio. Ang khe bathakya, amtwi rokno maniya. Tabuk hwnkhe Bagan Bazar o sok paikha. So finally tabuk hwnkhe Ramchandra Ghat ni petrol pump o sok paikha. Oro kisa petrol dai thang gana. Petrol pura emergency wngjak, kata se kwrwi kha ekdom nil wngjak. Tabuk hwnkhe sok paikha Mahadev Tila o. Aite somoi dibo bai. Apari bike chaloknai rok no suru bad diya. Phaiphuru rinai hinwi kai sai phikhe phikha. Oro utsob choli tong bwla, hwnkhe borok utsob ni chada rok collection khailaina ta. So finally tabuk hwnkhe Khowai ni servicing center o sok paikha. Ukulok o gari rok da phai tong. So, borok ekdom khali o no malai phaikha, khe phano kwrwi. So finally tabuk hwnkhe Khowai ni servicing center o sok paijak, tei oro rest khaina jaga o achugwi tongkha. Hwnkhe hani cycle rok khulogwi tongo tabuk khe o showroom o. O brake ni je master cylinder problem wngmani, abono tak check khaidi tongo, tamjani wngkha. Omo bisingni rubber rok keplai khna. Tini hwnkhe bike rok kwrwi aswk, aboni bagwi bisi lek lak dotin paino. Brake shoe kwtal, mo khe ukulokni, mono install khlainai tabuk ani bike o. Brake shoe bo dam wngmani, moni dam se 360 taka. Ukulokni brake shoe ni dam se. Hwnkhe o brake master cylinder bisingni eko mo nosto wng thangkha, mo nosto wng thangkha po. Bai tabuk mo change khlaina nangwi tongkha ta. Ang bagwi brake kam khaiya wngwi tongo. Finally complete wngbaikha jotono, je problem rok tongmani jotono clear wngbaikha. Takha racer kisa tight khaigwi no wngkha, o racer belai loose wngjak bwla, amo kisa tight khaigwi no wngkha. Bill simi se 750 wngwi thangkha nahadi. Brake oil rok change ma khaikha, tei servicing, labour charge rok ma rikha, abo total 750 thangkha. So finally ani bike rok jotono je problem tongmani thik wngbaikha. Tak se samung paisio prai oro 12ta o sokphaimani tabuk bwswk 2:31 PM wngwi thang paikha. Aswk khe seleka wngma ekdom. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangsinai. So finally tabuk hwnkhe nogo sokphaikha. Ebere watwi rok manjagwi ekdom pura ri rok si thangbaikha. O RS Para hwnkhe je watwi manjakmani ayang Kolampur o khe watwi se kwrwi. Yang o khe je watwi bangkha pura ri rok pura phone rok si thangbaikha. Ang phone bising rogo se twi rok hapna kirimani. Hwnkhe tini je bike swnammani amo jotono twi yango Hampuni help bai se, Hampu tei Mom, Mom bai borok kwnwi jono ordek ordek rang rikha ano tini, kamani bagwi tini bike swnam mansio. Yang Hampuni help kwrwi hwnkhe swnam se manglak khamu. Hampu onek maya gwnang se bo. Bo ekdom amo phone swnamna hinwi ton tongmani bini mobile nosto wng thangkha bwla. Bini mobile bo norokno phunukgana, hwnkhe bo mobile swnamnani ton tongma se. Hwnkhe ang bo pura college rogo gari rok se ma thangsio, hwnkhe bike rok hamya. Hwnkhe ayang uyang rogo thangnani rok nang bwla. Kamani bagwi bo khairokjagwi tini hor kani Hampu. Hwnkhe bini phone phunukgana no naidi, bini phone bwtwi obostha wng thangkha. Do Hampu nini mobile phunukla, naidi bini phone bwtwi khe tamo wng thangkha. Pura omo hai khe display kak thangkha, wngo fridge sakani kwlaiwi. O display ni je line nahari, omo pura tukra wng nahari, dui tukra wng thangkha. Nahari omo hai wng thangkha sida. Hwnkhe bini amo tabuk display change khaina nangwi tongkha, hwnkhe bini amo display change khainani pa 1500 rok haino thangano. Hwnkhe tai koyek din ni pore hwnkhe no bini amo swnamna hanani kok. Ekdom bo mobile rok kwrwi ekdom tongthokjakli ekdom sukha. Hwnkhe video no tei bisi log liya, hwnkhe Hampu ano help khainani bagwi bekheno hambai. Hambai to hina nangya. Mo to kunu dol bo ya bile. Hwnkhe vlog o tei bisi log liya. I hope norok tini vlog o naithokjak khna. Vlog o naithokjagwi tongkha like rwdi, comment khai, share khaidi. Hwnkhe tini vlog omseno nai haino haino norok next vlog o dotino malainai. Bye.